7. Plusz, Kuule, ma olen homme Tallinnas, me lähme sinna, jah, ja siis ma võtan siit ägeda sõbraga kaasa nagu, iga mõne äge venda, kui ta näeb põhimõtteliselt, kui sul on võimalus Joosif Stalini vaimuga kohtuda homme. Ja kogu linna võtame läbi, aga toon naabrit, jah. No, kuule, ma nüüd täpselt, mina, ta võrus riided endale välja ja ma võrusin selle raha välja. Ja meil on nii, et ma suhen homme jah sinna. Ma ainult asi, mis ma pean investeeringu tegema, ainult võtan omale osa. Mul on kõik täpselt sobib. Talle 20 ja mulle 20 ja saame ilusti sinna ja siis. Ma mõtlesin, et tuleb õhtul kõik 10 tagasi. Ja ma võtaks nagu Tallinnast igalt ja siis sul on ka, noh, kuule, siin on nii tiim, mis sa tead. Mõtlesin, et võtan sulle ka ära. Ma pean ära, ma siin sada andmed ära peitma vahepeal ja siin võtama. Jah. Easy. Ma võtan võibolla hoopis kaasa sellele. Kuule, ma teen veel parema diili, ma võtan nüüd teemad kaasa. Ma olen teil Tallinnas koopad nendest ja annan nagu ise kätte vaatama, kui ukse taha olevad koopad. Aga ma pean nende kontot selleks raha võtma, selle pärast mul endal hea raha tostad ja mul sammunil koopi on muidu nagu. Igas teades lugudes, kuidas Eesti kordades on nüüd õpetus lugu, mis on nüüd koopi ja nüüdsid paketest. Nüüd uusti. No alustame, ütleme praktilisuse mõttes, ma võiksin viia mingi riigi IT-asutusele, kes sellest juba saab adekvaatsema koopet teha vaata. Koos selle IT, no ma saan üks väikse informatsiooni ära nagu vaata, organiseerida. Ma saan lihtsalt nagu aidas juhendada ja hästi õnnab ja õpetada, kuidas siin on nagu uus tarkvarasüsteem, operatsioonisüsteemi ja uus tarkvarafirma ja nagu noh, mis sellega seotud on vaja vaata need andmekaitsimise seadused ära muuta. Ja siis on vaja nagu inimeste mõtte maailma hakata muutma natukene läbi selle tarkvara vaata, ta läheks nagu niisuguse praktilisemaid tegemise kaks internetis tegema. Nad on tarkvara suunata sinna suunas, see on suht lihtne. Ja noh, seal... Ja organiseerida need asjad ka kõik niimoodi, et see, mis vaata kunagi olnud juhtunud juba on. Ja sellest oleks alati ilusti ligipääs kõigile igalt pidina, iga nurgalt, mis tõst on. See ei ole vaja, muidu kui mingi asja ära kaob lõplikult ongi pärast pigem rohkem jaama, last alati kuskil jääb mingi koop ja mingit asjast. Ja lõpuks niimoodi, et igat pidi, mis tahab kõik üles otsida asju internetist, no ütleb, et ma ei tea, mingi nüüdse lõhnaga asi, vaata, noh, olin umbes nüüdses kohas ja siis vaadatakse, mis seal toimub, kuni sinna maailmasi välja. Et siis ma mõtlen, see portaali sees peakski olema ja mõtlen, et seal andeks inimese edas mõtte juhend. Et mis selle asja filosoofia on ja siis nemad jätad lahtised otsad nagu nii suure fantaasia suunapäedet suundades, et need, kes kasutavad seda nagu noh, ta on nagu ühe dimensioonil alguses tundub või niimoodi arvuti vaatad umbes, et pead seda ja seda tegema, mis ette öeldakse,
aga kui sa need suunad ette öeldakse, et selliseks, et ta saab sellega infot sisse tõmmata, kus ta saab oma peas vaata kokku panna uusi struktuure, mis on hoopis väljapool piire, siis ta automaatselt hakkab looma ise uut originaalset teemat sinna interneti juurde. Ma panen hommikul vara mingisugune kuue aeg umbes. Kuule, ma võtsin juba pakkisin ise leema kaasa, ma panin siia rukkipalad endal siin on valmis juba. See on jumalast hea leid, teiesti king leid vaata. See võiks olla mitu nädalas vana ja ta on tagant järgi söödav. Ja ta see, et see on, isegi sinna vahele pole midagi panna kõlbab ikka. Ja ta ei ole niimoodi nagu ime maitsev vaata, et see on niisama seda sööma hakkaks. Aga kui nüüd ka see, aga samal ajal ta on teatud olukorras. On ta võib-olla mesi magus tunda, ta on tegelikult kasulik asi sinna, just koht. Või tuuesti, mis see meiga oli? Ei, see oli, saime teada, aga mul oli juba meelest ära. Paide vist oli. Ma ei tea, see on. Ma mul on veel vaatanud, mul on igasel asju veel ostetud, mida mul ka ole kasutuse panem. Ma kuskord käisin poodi, ma igamuse kraami asju ostin, ma ei tea, superlinis kui rampilamline. Ja siis vaatan praegu, et mingid asjad on pakist lahti tegemata, mingid missioonid on veel töös, mis pole veel päevakorda tulnud. Võitame seda olla või võtta, et see on aga praegu on jah, hetkeks tuli jah, ma mõtlesin, et see raha investeerida, et ühte pidi võib koguda seda vaata. Aga teist pidi väikse kaupa kohe investeerida nii palju nagu, mis võib mingi asjale suure tõenäosusele ligemale, mis on nagu nii palju suurem, et see väike kaotus, et ainuüksi sinna ligemale minek toob selle väikse kaotus osa suure tõenäosusega rohkem tagasi vaata. Et umbes nemadi ringi liikuda. Pidevalt nagu selle rohkem tõsta. Ma võtan praktiliselt keeles rääkida, näiteks 60€ on, et kutil näiteks 20-20 ja mulle endal 20 seal tannetid osta nagu. Ja siis on nagu ongi väga praktiline investeering vaata. Ma saan linnast mitu käikvara teha. Seal on vaja pangas käia võibolla nagu, ma muidu ainult selle pärast panka minna, kui tundub nagu kallis vaata. Pangas ära käia ja Tallinnas on mul seal naistel võibolla käia ja ei tuleski. Jaa, ma tahaks teiega teha. Oh, kuule, väga hea, sa tegelikult nimetsid selle nime, sellepärast, et kuigi mul endal oli see asi peas, aga mul ei see peast aktiviseerimata, ma peaks vaatama, kas nad mulle saatsid e-maili selle kohta, kas ma võin LHV-st teha kontot või mitte. Sellest me juba rääksime nii mõlema kõigi nii panga ja nende asjadega, aga nad pidid sellega tegema, et nad annavad loa, et LHV saab ainukeseks kontoks vaata, selle mingi paperi peavad neile saatma. Aga sellegi nüüd on mul pikk jura siin edasi tagasi olnud selle asjaga. Nagu me sul ütlesid, 5 aastat juba. Nii. Kohta, ma panen uuesti. Oota, ütleme viimene asja uuesti, sellepärast ma trükkin samal ajal, panin telefoni, panin selle mikrofoni peale, ma saan samal ajal trükkida. Aha, nii. Kuule, see oli hästi veider, vaata, ma korra lasen sealt telekast. Vaata, sa mäletad seda juhust telekast. Mäletad seda juttu, jah? Ei, see oli vaata, kui ei saab. Oota. Aga seal ei ole, aga see, kuidas nad seal võtsid seda ühe naise poolt ainult? Sellepärast, et see teine naine käitus ka või imelikult vaata, noh. Et... Oota, ma panin korra veel. Või mustama, või tõstatama asju. See on just olnud
No vaata, oli ju tegelikult oli nagu mõiste küttemine nagu. Et aga seda võetakse nii ühe... Mis sa rõhus? Tegelikult päris huvitav teema ju. Ja veel nagu seda. Oota, see on olemas. See pidi olema nende Facebooki lehe või üleval, see täis pink. Ma peaks ära kuulema. Jah, tegelikult jah. Täiesti. Jah, tegelikult jah. Tegelikult oli täitsa nagu tundus viisak häne välimiseb ka nagu. Aga noh, et aga eks tal mingid mida asjad seal on, mingid sekeldused, millest see on, aga... Aga see näine nagu üle. Kui sa tahad sitta ja saasta luua ja teha. Miks sa võtsid vana inimese? Miks sa võtsid vana inimese? Miks sa võtsid selle 34 senti? Miks? Miks sa võtsid selle raha ära? Ainult selle intervju ajal tuli juba üks inimene sinu kohta kaevama, et sa oled talle võlgu. Siin samas patja on tulla. Aga ma arvan, et seal võis olla mingisugune võltsimise naise vastu äkkile. Sirli Marielle Roosnõm. Sirli Marielle Roosnõm. Ma arvan, et äkki see naine tahtis meelega millegi pärast nurpa lükata mingisugune asjaga äkki. Võtta ei tea, täpselt tuleb vaadata. Sest see äkki on... Ja tegelikult, kui nad tahaksid ausad olla, nad oleks pidanud selle naise intervju järjest ära laskma, võite sinna vahepeale panema lõike, et ei oma meeleolust vaata. Oli ju nii, kui nüüd on aasta rahvad rääkinud, siis nad oleks seal ütlenud ükskõik, kes 15 minutit, kui kõik 45 või kõik aja nad rääkisid. Aga nad panid sinna vahepeale lõikusi enda mõtte maailmaga nagu liialt, noh. Aga nüüd, kui see täispik intervju nüüd päriselt olemas seal on, ilma lõikumata, see on juba väga hea märk. Et see peaks alla laadima. Sa viitsib minna pärast vaata seal üle, kas on olemas. Vaata seal, mis saade see oligi? Katrin Lusti kuuri. Et see kuuri ja Facebooki veebilehe peal pidi olemas olema. Mul on see... Ja seal vaata... Saada naisele kirja, siis kui ta on nagu tundub, et kontakt üle teie taata. No päris Facebook kontol sigan, ütle, et kuule tšau, et kuule, et me saame kuidagi daamile äkki abi pakkuda. Mingisugune hull blond tšik seal on ja kes on ennast ära blondeerinud ja see ju tegelikult lõhub vaata maaga ühendus, aga ta ei saa päris reaalsusega kontakti. Ja seal võib olla selle pärast, et ta võib üle vaata tööle, kelle poolt tema vastu töödata. Tegelikult naised peaks kõik ühel pool olema vaata. Ja on normaalne, et naised omavad ka. Ja noh, võib-olla mingi abitab pakkuda. Või mis moodi see ühiskonnast peaks rüütlite äsi käima, ei tea, et ma tea selle asja. Mis moodi sa arvad?
Kert, mida teed sa? Mis sa seal teed? Kuule, mul on see üle mõelda, ma võtsin selle linti ka, ma saan tule pärast lindi saata. Selle jutu lõigus. Aga siellä on jätsika vaadata, kui on nemad, kui nad sellega valmis saavad, et me laseme ühel naiselt päriselt minna ja põlen nii struktuur üles seadnud, et kaitsa nagu süütlust, kui on kellegi poolt vaata. Siin võib iga hetk meie enda vastu täpselt samas on kampaanid ja me ei ole selle eest kaitsnud pärast vaata. See oleks päris jama lugu. Selles mõttes alati jah, et kui kahtus on, siis on kuhu näitab samamoodi. Seal on lihtsalt need inimesed ei olnud tegelikult ausalt ja selle pealt oleks pidanud, kui nad päris ausalt korporatiivid oleks või mis iganes vaata või mingisugused organisatsioonid, mis on head organisatsioonid sellega seotud, need noored kusid, siis nad avaldaks omme suure vabanduse avaliku üle riigilise Ülo Vooger ees, nagu vaata, kõik koos vaata. Aga kuna nüüd kas asja plaanis ei ole, siis nad teevad nüüd see näevad midagi hullu juhtub. Ja tees ka üldasi vaata. See on nagu, selles osas jah tuleb. Ma võtsin omme väikas kohal kuskil sinna minema neile. Ja see, et on üldse mingi ETV-st ja mingid kohad, kui mingid kriminaalsarjad on, kus mingi inimene tapetakse. See on tegelikult täiesti ebanormaalne. See ei ole üldse vaja natuke. Minu pere saate võib-olla veel annab andeks, aga isegi see on juba niipäris viimane piir olema. Nagu. Et seal on, jah. Aga üks seda asjad, jah, mis need konvertistid selle kohta ei räägi, et kui nad nii targad on ja oma teadusest räägid, siis nad peaks kohe praegu üles tunnistama, et riik on praegu üle võetud võõrvõimuli poolt vaata, et oleme nagu püsituru olnud. Aga seda ei lubata öelda, et see sõna otseses mõttes juhtunud on. Lubata nüüd mulje jätta umbes nagu filosoofiline mingisugune ideoloogiline, poliitiline mingisugune võim on kuskil vaata, mis häguselt on üle mingisugune rakendatud. Tegelikult on nii, et kui telekatest tuleb praegu nüüd asju, mis ei meeldi konservatiividele ja nad seda muuta ei saa. Järelikult ei ole mitte mingisugust põimu sellel struktuuri olemas, millest nad räägivad. See on välja mõeldud mingisuguse konservatiivi, mingisuguse kõljuma mingisuguse asja, mis ei ole üldse päris asi, mis on lihtsalt mingisugune mäng. Sest kunagi see Ülo Vooglaid ju seal seletas ära neile objektiivi lehe peal, mis see konservatiivsus kõige lihtsam kasemeliku tähendab. Mingi 9 minutit rääkis sellest. Ta küsiti vaata, kui tahete vaadus paika panna vaata. Küsiti, et mis tähendab sõna konservatiivsus vaata. Kuna nüüd põlt ise selle peale mõinud need mehele. Et ei teanud, mis sõna tähendab. Ja siis Vooglaid vastas selle 9 minutit. Saad aru selle järjest, mis see on. Mitte nagu filosofeerima järjest nagu vastu. Nagu iga hausega. Nagu tarkus. Täiesti lõppur. Jukka vend. Aga ta on jah, praegu ka vaata, ta on, kui oleks vaata õigusriik praegu, ütleme õige riik oleks siin, et meil ei oleks valusatud võõr võimu poolt, siis oleks kohe Vooglaidil õigus praegu minna ja öelda, mis asjad on vaja ära muuta automaatse riigis. Õigusriigis on tarkus valitsed ju. Ja kõik, kes on Vooglaidi pool, on ka suht targad, ükskõik, mis riigipositsioonil on olnud. Sõlgi mõttes, seal tema poolt lähevad välja seisma vaata. Tart tegu nende kohta hakkavad üks olukorst, aga need, kes ei seisa tema vastu, need on siis võõrvõimu esindajad. See ei ole kahte sorti Eesti tarkust olemas, üks Eesti tarkus on. See on nagu Jumala värk. Kas on, isegi rohkem ütleme, et eestlus on veel selgem ja arusaadavam kui isegi Jumala värk. Mõnes mõttes võib olla isegi. Ütleme, eestlus on see, et hästi lihtsalt arusaadav on hea ja tarkuse suund. Kes ei ole selles suunas, need on mingisugused teised vennad. Need ei ole üldse meie maa vennad. Ja ei saa hakkada filosofeerima siingi võõra maa tarkusega, nagu selleks võõrda enne tarkus, mis on üldse sõnaõigus. Ma ei usu, et on päris eestlased, kes on kahte pidi niimoodi. Nad on üks eri jukud, mille üle pidevalt vaieldakse vaata. Aga üks suur asjad, millega üldse üks taseme vaidusse minnakse, mis üks vastased on. Kuti padist ei hakata üldse rääkima, tegelikult üldse pole suurt asjaga paika panema asjaga. Ütlema, et kes on, mis poolel ja mida me kohe peame tegema hakkama. Ja need, kes kaasa ei tule ja tegema ei hakka sellel hetkel, need pole mingid mehed.
Need on järgult meie vastased, noh. Et tuleks veel deporteerida, noh. Tegelikult peaks nagu mingi olukord olema, noh, et inimeste peas vaata, et nad nõustuksid üks asjad olnud. Kui sellest on väiksem koostöövaim on, siis ei ole eestlus lubatud eksisteerida. Ta on lihtsalt niimoodi nagu no, võõrvõimu okupatsiooni. No, õige eestlus lükkaks korda kohe asjad. No. See on nagu peaks eestluse nagu, mingi elementaarne selgitus olema, see on kuskil seal põhiseaduses. Ja, aga seal on jah, ma ütlen Vooglaid, ütleme, kui ta, noh, ta ju teab, et asjad, mis on õieti, mis on valesti väga palju asju. Aga tal ei lubata minna sinna, lihtsalt selle pärast ei ta targem. Öeldakse, et ta peab mingi amet, ma ei tea, mingi liige kuskil olema, siin vahet seal on, mis liige kuskil, kas ta on mitu liiget tal on. See ei puutu üldse asja, see on oluline, kui kas õige ja tark asi, mis ta ütleb ja kas sellega targad inimesed nõustuvad. Ja kui nõustuvad, siis ei ole vahet seal, tuleb ära teha. Ja selle maa kultuur ise tahab, et nii on, mida me siis ootame. No. Ja siin üldse arutatakse selle mingisuguse selle tehase üle. Tehku liste eestlastest, põlistest eestlastest, kes nii väga soovib seda sinna. Ja siis selle listile saadame ülejäänud eestlased külla. Ja küsime, kas miks te seda teha tahate. No, ja ongi korras. On, ja siis vaatame, kui mitu eestlase pilt, kui mitu nime sinna tuleb, on üldse eestlase, kes tahab seda sinna. Mida nad üldse arutavad seal? Mingisugune firma jonnib, ta tahab siin ehitada oma miljard, oma miljardist kui mingit asjad tehkumis iga. Me ei taha, noh. Kujut ette, ma tulen sinu õuel ütlen, aga mina tahan siin teha mingi, see ütleb, kas see pole sinu aed, rõ. See on mille arsti juurde, rõ. Nii ta on, jah.